tu nubwo ngiye ari hakurya muri Amerika ariko turi kumwe muramubona kabisa arishimye abasore bacu bameze neza cyane hari yasezera umuryango banyitegeho ibintu byiza kandi byinshi yego kabisa. Hanyuma Afrique wamubwira iki? Afrique ndamusuhuje. Yese nkuko mubibona imodoka irashitse irimo umuhanzi ukomeye cyane mu bwoko bw'abanyamurenge yitwa Dablus akaba agiye kwerekeza muri leta zunze ubumwe za Amerika. Umusore ufite indirimbo nziza cyane yakoranye na Afrique wo mu gihugu cyo mu Rwanda akaba ari umustar umaze kugira izina rikomeye cyane. Dablus akaba agiye kwerekeza mu gihugu cya Amerika nkuko muyibona. Iyi ni imodoka ya OEM igiye kubajana ahari indege no kuvuga ngo duhagaze ni ku kibuga cy'indege cya Bujumbura igihugu cy'u Burundi. Nkuko muyibona Dablus agiye kururuka. Ibintu bimeze neza cyane abantu ni benshi baje guherekeza kandi murabona ko ibintu bimeze neza cyane ikirere kimeze neza ari kwaka izuba riteye ubwoba. Ubungo bari ubushuhe kabisa butameze neza cyane bubangamiye abantu benshi. Rero umuhanzi wacu ari gufata imizigo rwose nkuko mubibona. Iriya ni imizigo yabo ni ukuvuga ngo gusohoka mu modoka ntabwo biba byoroshye ni buke buke ariko araje asohoke mumubone rwose umuhanzi wacu umeze neza uhagaze fresh. Abantu ni benshi cyane nkuko mukomeje kugenda mubireba. Abantu ni benshi baje guherekeza murabona abantu ni benshi cyane bagenda bakiruhura ko murabona bari ku mizigo hariya ibintu byakomeye cyane ibintu bimeze neza abantu bari kwimuka baja muri leta zunze ubumwe za Amerika ari benshi cyane. Imana yafunguye imiryango kabisa abantu bari mu kugenda ubuzima bugahinduka ibintu bikagenda neza cyane. Yes murabona baneli bari kumanuka hariya ibintu bimeze neza cyane. Reka twitege Dablus muramubona ngo uri aramanutse. Muramubona umusaza rero yorotse imodoka gisigaye no kurira indege akagenda. Dablus rero n'uyu musore umeze neza cyane muri muzika umusore ufite indirimbo nziza cyane. Muramubona rero Dablus ari kugenda asezera abajama be agenda aramutsa abajamano ibintu bimeze neza cyane. Muramubona kuramutsa mustari hariya mustari kabisa Octave Mupati bari gusezerana ati musaza ndagiye ariko tuzakomezanya dukora umuziki tu nubwo ngiye ari hakurya muri Amerika ariko turi kumwe. Muramubona kabisa arishimye abasore bacu bameze neza cyane hari yasezera umuryango bamuhobera. Dablus umusore uzi kubana umusore uzi kuririmba umusore kabisa Bujumbura izakumbura cyane nkuko mubona rero afitanye indirimbo na Afrique indirimbo nziza cyane indirimbo yise For You karimbo keza kari kubikora indirimbo iri kuza muri top 10 hariya mu Rwanda ndetse n'ahantu henshi hagiye hatandukanye indirimbo nziza cyane. Muramubona kabisa Dablus umusore umeze neza cyane. Yes muramubona Dablus biri gute bro? Ni fresh papa umeze neza? Nari kabisa. Ndabona waseseke ukivuga werekeje nerekeje US agana he bro? Ko ndavuga mushikire Michigan nawe urahashimye? Aho ndagushimiye kabisa. Aho ni fresh. Nuva Michigan urerekeza? Nimba Michigan ndabanza ntuze mbare kumenya handi nerekeza kabisa. Ugiye mu makise ugiye gutura cyangwa ugiye gukora umuziki? Ko ndavuga nicare nk'imyaka ingahe nimara kumenya ikirere cyayo nzabona kugaruka ariko si ukuvuga ngo gutura Burundi dufite igihugu cyacu uteyoza kuzagaruka
none kugiye bro kandi wari ufite hit nziza cyane for you indirimbo muri kumwe na Afrique cyari igihe cyiza cyo gusarura amatunda indirimbo yawe ukabugiye kubera iki kubera kugiye indirimbo yawe ari bwo ugomba nyine kuyifiringa nibihe kugenda nibihe umuntu ntakomeza kuguma hamwe umuntu aragenda ariko abafana banje ndabizeye cyane bazakomeza banshigikire aho nzaba ndi hose ndabizeye cyane ntibazantengo uzakora umuziki aho ugiye se cyangwa ugiye mu bindi icyo kintu nzakora cyonyine kabisa bakwitegeye ko abantu bari hariya hakurya banyitegeho ibintu byiza kandi byinshi yego kabisa hanyuma Afrique wamubwira iki Afrique ndamusuhuje Ewana bro tukifuje urugendo rwiza nugerayo uzatumenyeshe tumenye ko wageze amahoro big up sana nakwemera cyane asante shukuru muramubona rero ari gusezera umuryango ibintu bimeze neza cyane bifotozanya n'abavyeyi naho bavukana ari kumwe na Nelly mukuru wiwe ngira ngo benshi muramuzi uko mubibona umwanya ni mutoya cyane bari kwirukankana n'igihe ariko ntabwo byabuza ko yaramutsa abantu ntabwo byabuza ko yaba ari kumwe n'abantu be akanya gatoya akabaramutsa akabasezera abana ni umusore kabisa urabona ko bafite n'aba bodyguard hariya abasore bateruye ibintu bimeze neza cyane nk'umusitari bagomba kumucungira umutekano ibintu bikagenda neza cyane muramubona umusore wifunzemo neza cyane hariya bamusezera rwose bamusezera bamubwira ati bye bye kabisa abantu ni benshi bose ntabwo yabaramutsa ngo abivemo akaba yerekeje rero indani agiye kurira indege kabisa bagenda bamuhobera tumusaza tuzagukumbura cyane tumusaza tuzagukumbura ati iyo foto Kadome ntabwo wayibona byoroshye iyi foto irahenze iyi foto irahenze kabisa ndababona saza bameze neza cyane Nelly muramubona nawe ari kumwe n'abasore be kabisa bimeze neza barya agafoto basezerana kabisa ibintu bimeze neza cyane muramubona mubi cyane hariya mushorera ati umusitari wanjye tugenda arya agafoto hariya na mukuru we rero nk'uko mubibona turi kumwe n'inshuti za Dablus inshuti ziwe babanye reka tumuhe ikaze atwibwire witwa nde bro nitwa Miki Dablus muziranye kuva ryari Dablus ni inshuti kuva tukiri batoya kuva guhera ku myaka 7 nibwo twabanye bivanye n'ibihe tu ibihe byaraduhujije tuba abashuti kugeza n'ubu nyine kugeza kuri umunota wa nyuma ducitse agiye hanze hanyuma niki kintu uzamukumburiraho cyane ndabizi ni byinshi ariko tubwire nka kimwe cyangwa bibiri Dablus ni umuntu uri drôle cyane ni umuntu uri courage ni umuntu uri courage sana ni umuntu witaho abantu ni umuntu muri kumwe kabisa uba wumva uri comfortable kabisa ni umuntu ukunda gusetsa hanyuma muziki wiwe ubona gute bitewe na yari afite wumvaga aco gihe cyiza cyo kugenda cyangwa wumvaga yarakwiriye kwanza gutuza akaba yakora umuziki bivanye na hiti na projet yari afite yaramaze gukora n'izindi yari agifite muri studio aho byari bigeze yarashimishije vraiment ku buryo yaramaze gutera imbere ariko imipango y'Imana ni myiza buri gihe azakomereza umuziki aho agiye nivyo byiza kabisa ndabona ko hose yo hakorera umuziki kandi agiye mu gihugu giteye imbere Amerika hanyuma gira wenda ijambo mubwira ndabizi namara gushika tuje kiganiro aza kugikurikirana gira ka message wamubwira agende neza Imana izabane nawe tuzongera tubonane kandi Imana izamufashe no mu muziki wiwe na projet ziwe afite akomeza atera imbere no mujama sana Imana imufashe kandi muhimigisha urakoze cyane turagushimiye ubwo namwe murakoze you already know my people. Yes. This is your boy Philip Ebana from Empower TV. Bimeze gute musa? Fresh bro. Umeze neza. Twahishikiye guherekeza umuvandimwe ariko agiye kure amaso ariko ntari kure y'umutima turamukunda cyane ko ari babiri Dablus
respect Bruce afite akabiti keza ebana kitwa for you we na Afrique na akabiti keza bya hatari abapeti kweri nawe muvandimwe kweri benshi turababaye yari umubanyi mwiza twabanye neza afite umutima w'urukundo ndize nahagiye ni good yes hanyuma niko zakumbura Da Bruce cyane man Da Bruce ntabwo ari cyane yari inshuti yanje cyane ariko grand frère wiwe Neri niwe twari tubana mu nzu ebana nzamumisinga bya hatari no mupeti twari duje vibe zose mu matara hose ahantu tugiye kuryosha tuba turi kumwe man ni umuvandimwe nzamukumbura none wumve ko no kwibarabara ryacu tuba ari abamera ari abana bari bazi Q Brown nzamumisinga bya hatari ni inshuti ariko ndizera ko wenda next year nanje nzamusanga tu yego wenyine ni twese tuzagira wallahi brother Ikiroze kubera yarashoboye cyane afite impano cyane sana hama wewe man nta byinshi twavuga gusa turashima ko yagiye ahindura ubundi buzima akaja mu yindi milieu je nta kindi navuga kirenze azoshikiriye ashakisha ifaranga kuko ifaranga nizo byose monde wewe nyine ufite ifaranga usa neza ugira ahantu hakomeye azoshaka amafaranga ntakicara thanks sana hama wewe ama kuri je ku ruhande rw'iwanje nago masabe Q Brown na Da Bruce aho bari hose bazabifura bazogumana umutima w'urukundo bongere bakore ewana bamenye ko aho bagiye atari kwicara kandi urazi ko ukoze uraronka bikwiye kandi ntibazifuze kuguma hari bazogaruke baze barabe imiryango famille benshi turacari ngaha kandi kindi naco turabakunda cyane gose Imana baje imbere bari ku mutima thanks sana bro